акынга гана түнекен, батырдын окуту сүрекен. Мен алганымды көр албай азиз ич күйдү болуп жүрекен. Канчадан алып барып далай айтышты агайым менен жүресен. Кантип албай коем сунган соң, апапагай жаркын сонун күлбүл атайын жумгалдан келген гүл экен. О жумгалдан келген апанын, мен да эсимин далай батанын. Бүгін улуу тоонун койнунда мен улардай шаңшып жатамын. Карачың ушундай концерт болгон соң, ушундай айтыш болгон соң, улуу журт неге капамын? О буйруса, айтыштан кийин мен дагы жумакемдей буйруса жан баштап алып жатамын. Улантайын жалкоолонбостон айтыштын улуу сапарын. Ошо күн уяга батканда күндөй бир жулуу калкыма, мен бүгүн гүлгө окшош жыпар чачайын. Эй, баракелде. О Жумадыл атам айткандай, тоолордо кыргыз жүрөгү. Тоодо ерлердин касиети тунган жер демек, тоолорду сыйлап сүйөлү. Эгерде ушу бизге тоолор тирек болбосо, эркиндиги жаркып күлөбү. Ушул тоолор бизди сактады. Каптап келген болбосо кече каңгайлардын түмөнү. Ошого тоолор болгон кыргызга урабасо дайым тиреги. Бейиште болгон жерге де периштедей ардайым. Кыргызым бейпилде өмүр сүрөлү. Огарачы элим турат тоолордой. Демек тоолор бар үчүн кыргызым бул күнгө жеттик жоголбой. Бирөөлөр үчүн сезилет. Бул эркиндик деген бир келген энчидейт же оңойдой. Ошондой жеңил ойлуулардын айынан биз келе жатабыз оңолбой. Менин маңдайдагы кыргыздар көрүнүп турат чын эле, ар бири баатыр оёндой, ар бири каныш ноёндой. О мен жашай берем ардайым. Силерди көрүп эргө алып, эркелеп ойлоп соромбой. Сен болсо эмнеге титиреп эле турасың, жолборус көргөн коёндой. Senin el menен birgen namızın, eki düğününü teң çapsın, elirip durursun arışın. Karaçı görüp durabız çın ele gösem eldim barısın. Uşul toğlarga gelip ırdadık, toğlardağı ay köldük bizdin düğünümüzgö darısın. Anda bir toğ koynunda tögüp per, ini bay cam kırday ırdın canısın. Tağamdın o yandan artınan joldun ulayın. Koyondoy korko berbesten komustun kılım burayın. Özün jolborus sesken batırdın. Elim koldop dem berse eki butun tuğandar bir konçuna tıgayın. Milyoner Akmat emne deyt. Milyoner menen tartışıp mendele bir kır boyuna çıgayın. Alım gelse tuğandar Akmat bekti çıgayın. Jol borus bolsa bul Akmat jolunan çıgıp men bugün halkım ayuday tosup çıgayın.
kış bolot degenden oy borbordan elder şaştırdı. Gökşiverdin üstüne Cumadil'de yakabı sarı saman menen japtırdı. Cana Cıldızbek menen Mambettin aytışın uqqan kalın el avıdan gülüp katkırdı. Ey cana gün abdan qaktap tur dele, ısıktın tavın ur dele. En andıktan bugün karaçı aytıştın elim jaktırdı. Zontigi çok elderge Kudaydın günü peyli tüs bolup mintip buluttan zontik japtırdı. Kağlamakam canakam, özün menen bir çıksam ben dağı jakşıra gırdan jaratam. Aytor milyon bar jerdim barında, kim bar desen Akmat bar. Bir gezekte bilesin, Kırgızistan'da kal çaptır Mınovul sultanday bolgon Akmattar. Ardaktı menin canagam, buyursa barele şaşat finalga. Bir ok finaldın joluğanday dey tanı biz bilbeybiz bayeke bir eteken bir Allah. Negizi sendey bolup çarçap çalıgıp kalıp jatpayby finalga Cıldızbek'tey çıgarda. Handıktan sözüm bir bolsun tamaşa mobule olturgan elge jaraşa. Kağılayın kırgızım ırdaylı temabıska jaraşa. Koldop koştop turgula bugün bir göngülün örgö jarasa. Antkeni Kırgız kim bolgon, toğlorgo tutaş kindigin. Bugünkü de yar kaçan, bugün tümön bir bolsun birligin. Kağılayın Kırgızım, kök asmanga götörülü var kaçan, düşpösün jerge tündügün. Bilinip bugün jatpayby kara bulaktın töründe kaldaygan elim kimdigin. Gezinden uşul Kırgızlar, toborunda tünöşüp toborunda jaşaşıp taşka keskende kindigin. Tolu münös elime tok tök top tolgon uşul akındar. Bugün bir özgö çöngürdy jaratıbay, bugün çavula versin til bugün. O ayuday tosup çıgam dep, bulinim katı çamına. Yemi finaldı yengsep çinele ırdabay koysa жаңылат. Antkenin ulu toğlordun koyunu, bizdin uyutkubuzdu arulayt. Akbatan albay akınga asıl söz kutu darıbayt. Bugün kalıstar alыс oturup alıptır demek tanıştardı tanıbayt. Yemin ejetsin uşunday el aldına çıkkanga. Kırgızım jaşayt tübölük tökmölük degen kut bar da. Bugün kalıstar koyot nagızba, oşo kantay sözdün ukkanga. O manayı jakşı balanın, ben hazır kıyalındar o tavamın. O Kuday buluttan zontik karmatsa men kulaklarına çineli kulpırgan gülden tagamın. O uyunum ayuday tosup çıgam deyt, bunun alım savaka salayın. Karaçı toğlordun koyunu kulpırgan. Ушундай жакшылык күнгө умтулган, элим турат маңдайда кулагына ыр тунган. Кулпуруп тоосу жаркыган, кубанычтуулар таңшыган.
Alkınıp gele jatasın akındardın artınan. Özgöçön iyilik bakıt gelüde emgeginin dankınan. Karaçı kutmandu kuttu jergede. Bugün kuru çaptır toğlar sahnanı. Ansedağı Akmat Bekti Koçtovoy bulunu mürgülövele başladı. Yeme uşunday Koçtovoy koyot gegezde azırkının jaşları. Aytor jayla verse bolgonu inimdin ırlarından tasmalı. Karasan toğlar jay kalıp, munday torgoylar ırdap şan salıp. Cumakemnin çinele çinemgegi baykalıp, uşul terekteri kulpursa çoğun emgegin aytalık. Egerden ak emgektin acarın seni aytalbay kalsan kaltarıp, seni ırgıtı biyem gölçü ködetigin ışmon çoğun altar. Bugün aytılbay tarzan sayasat, oy kalkım aytılat toğlur sayakat. Aytışat dep oltursam akam atırılıp baratat. Oy arı beri çalpışpay. Cumakemdin emgegin bayke jurt kaytkanga jarasak. Gölçükön ırgı tamın dep biraz göngülgö saldың jarakat. Men emes oşol gölçükö Cumakemdi göre albas jandardı karasak. Oy çalkan menen çapkılap bu kazan kanalardı kaynatsan dağı jaraşat. Kolum toğu taşçıyıp monço kılgan Cumakem. Toğunun koynun kulpurtu uşunday ordo kılgan Cumakem. Kaşan tartkan zamanın jorgo kılgan Cumakem. Acayip kara bulaktı bulanık tapkan Cumakem. Toğunun borun turakçay mına toğu boruna turakçay salıp jatkan Cumakem. Anan filtrelep suunu tazartıp diginde balık bakkan Cumakem. Tavukemnin tulparın tokup jürüp çoğoygon. Tabiqattın sırların okup jürüp çoğoygon. Başatı jakşın adamdın mintip başынан işin oңolgon. Baykesin oy erçip Cumakem mintip baktısın taptı toğlurdun. O bular köp geçken gököm erendi bir ok göksögön andan terengde. Taza joldu tandaptır inim tandabay eldi jegendi. Halk suyu hazır jaktırgan şoronun kolagadanqı teңелdi. Duvandan aşıp bazarı kalkım Dubayga çeyin kengeydi. Oşol baştagan kara jarmadan çınele bazarı güldöp jaynagan. Demek önügüme söttürbay bu özünde barın çambagan. Cumakemdi bugün bir oy maktaylı bayke avıdan. Cumakemde baykemdin mınake jakşı adam getpeyt janынан. Özgöçö makta bırdasak. Men dağı bir eki jolu bul jerge çardaganга geldelem. Oy bayke, geremettü bul jayga gelsem dep jüröm kayradan. Anan uşunday jeri turganda çetelge barıp es algan men mobul Cumakeme da taңданam. Oy beyiştey jeri turganda Manastosun erçitip Taylandga barıp çardagan uşul Cumakeme da taңdanam. Tangalba bala tangalba uşunday tağdırın jengen jandarga. Bular jaş kezinde iştep küpüldöve salıp jüröt karganda. Janagı Manas Bektosu sebepker tigi Tayland çaka barganga.
Arzusu varken yaşından alar akula karmap alganға. Ақ теңізге толқыған қайырмағын салғанға. Жұмакем өзі барған жоқ, жана жандоочу кийик аттырып. Жұмакем жөнеле барды жардамға. О кеде барчылык сынай теркиңди. Кеде бир тарчылык чыңай теркиңди. Emne el jurtkan ermek bolmoston sen es alуу üçün geldin be. Emi baygesi az gelgensip Jumakem sağa putufkasını da bersin be. Akmatkan argen teң emez oy. Бирок акаң алдыгыңа сөзүң эп эмес. Байкасам эс алуумду да көрө албайт Жумакең Акматтын ичи кең эмес. Ой, бул миллион сайган айтышка бир жолу чардатып коюшар кенди, бул Жумакем үчүн кеп эмес. Sayap gersin tulpardı, ıyık caldan kaşıgan. O ardayım ak möngü gelsin ağılı uşulala tonun başınan. Jumakemnin de baylığı Akdeniz bolsun taşıgan. Bir ok bekere salacağına günü görbe yaşınan. Yaşıgan emgek atkarsan jakşılık özü gelbey be. Asıl söz aytsaң çın elle, altının kırgız berbey be. Maksatın ulu adamlar, arzan baktı degdey be. Ak emgek kılbay jigitler, aksakal bolup törlöy be. Jakşılardın jarıgın, tutan tıval gödöngö. Emgek kılıp buyrusun, elmenen baktı görgöndö. Buyrusa tükömдөй tör dolturgan gün gece. Toşo kartaygana gezde elderde. Өткөндөн Акмат агабыз ой бир укмуштай концерт берди эле. Эл батпай калып ошондо бир аябай көп эл журт келди эле. Бирок Жумакемди абдан мактайсың келгенде Кара булак жергеме. Ой байке, аябай жакшы көрсөң агаңды концертке чакырбай койдуң эмнеге? Yaşavay jatıp bulinim, jalanın otun jagıptır. Janağı Salım Bekip Bayke muhtelemenin çakırganım anıktır. Demek 16'sında geldiniz. Anısı özünüzge da anıktır, özgöler üçün bağıttır. 17'sinde gelbegeninin sebebi akula menen güreşip bular avıdan çarçap kalın. Jumakemde yasılcan o yakındı bağla ugalat. Birok sız ötüp kalat. Ağa dep bul janatan beri karaçı ağada kıldı dalalat. Oy kağılayın Jumakem. Akındın kanday söstörün bul ar bir sözünün tuyalat. Siz korkboy ele koyunuz. Cuma dilde yağavız sız ötüp kalsa canına tigin ışmonçodan çıkarat. Теманы ырдагыл акындар, теманы толурду. Temanın başı toğulur bu. Emi kançalık düşman bolsa da uşu bilbay kendi bulur bu. Emi sızdan takır koruk boğun. Antkeni şırgalan suunu köp geçip bu kişi su samırda çoğoydu. Janağı Kızıloy degen ayıldan kıştan çıkış oğoy bu. Oşoğo toğunun koyunu kırgızga,
Kışta jalkın, kışta жылуу жайында салкын болот эмеспи? О тоолоргоң арка сүйөнүп, замандан аштык белесте. Тоодой болгон карылар тоолук элди даңкта деп, жаштарга берген кеңеште. Кылымдардан кылымга, тоолордо тоодой өмүрү, суулардын суудай көңүллү. Жаркыган кыргыз калкымдын жайдары күндөй пейили. Кылымдардан кылымга арнала берсин мериме. Кылымдарды жалгаган, кыргыздык жолдон тайбаган Жумакемдей жигиттер тоолор менен киндиктеш, кыргыздын туусун кармаган. Тоолорду казбай сыйлаган ай, ушундай жигиттериңерден айланам. Бара келди, убакыт акындар, убакыт. Тоолордун баркын ушундай, ой, тоодой жандар туялат. Тоолорду казбай сактаган Жумадилдей агалар минтип чокуларга чыгалат. Тоолорду даңктап барктаган сиздей жанды көргөндө кээ бир тоо каскандар уялат. Андыктан ардактап дайым баалайбыз, сизге даң ийгиликтерди каалайбыз. Кагылайын Жумакем, тоодун ичин гүлдөткөн, тоолук элди карачы, тоо башында сүйлөткөн. Өзү да тоодой бир жандын бири да, тоолуу жерде бир көскөн. Жумадилдей агабыз, момунчаң элди карачы, жыйнап алып мамындай, кереметтүү жайында сыйлап жаткан чак экен. Ак батаны Кыргызстан жыйнап жаткан чак экен. Ар качандан агамдын болсо дейт элем жан эсен. Тоолорду дайым кадырлап, сыйлап жүргөн чагыңыз. Ак батаны Кыргыздан жыйнап жүргөн чагыңыз. Тоолорду дайым кадырлап, тоодой өмүр алыңыз. Андыктан бүгүн байкасам, тоодой болсун багыңыз. Андыктан Кыргыз калкыма кайрылып ырдап жалпыңа, даңк кошулсун даңкыңа калкым, барк кошулсун баркыңа. Бүгүн тоо башындан айтышка келген оң агайын, бүгүн ыраазыбыз барыңа. Рахмат, убакыт. Рахмат.